ũkavanĩ wa mũthya, twambĩĩie tene, twamina maũvoo, twakũna mathangũ, twathi Mũtongoi FM salũkya, na yu nĩngwathie kana nĩtũũka kĩlungunĩ kĩĩ ũkava wa mũthya, vala twĩthaa twĩ na mũeni witũ, na o tondũ ũkwona nĩnaumya suti yu, nĩtwavĩndũa ngũa, nĩnooka vaa na Bamba Credo, nĩ kenda tũmanye maũndũ kauta mĩokonĩ ĩyo. Bamba Credo nĩ kyaũ? Nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwatethany'a maũndũ elĩ atatũ mĩokonĩ ya ũthooĩ wa airtime. Nĩsĩ angĩ mũmĩtaa credit, ĩtawa airtime. Na Kĩswahili mayĩtaa, kana mamĩtaa salio. Na nengĩ twĩ vaa nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwamanya ũndũ twaĩle ũthooa credit kana airtime vate ndĩvi kwa network syonthe. Nĩkyo kĩtumi twĩ na kambuni wa Bamba Credo, na twĩ na marketing manager wa vo, nĩwe ũkwĩthĩwa aitũtetheesya kũneena maũndũ elĩ atatũ meũkonya kĩu. Naku ũkethĩwa wĩna ĩkũlyo yĩũkonya Bamba Credo, no ũkethĩwa ũitũma ũtũmani waku kwa 2391523, 915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na o ĩngĩ mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Mũtongoi TV Facebook, na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Twĩ live nthĩnĩ wa Facebook na YouTube, kwoou no ũsembe vo ũkatia ũtũmani waku woni. Kethĩwa nĩwathooie credit na Bamba Credo, no ũkatũnenga experience yaku, na o ĩngĩ kethĩwa wĩna ĩkũlyo ya ũndũ ũtonya kũthooa, ũndũ ũtonya kũtw'ĩka agent woo, no ũkakũlya makũlyo onthe, ete nĩngwĩtha ndimasoma, na ĩndĩ mũeni witũ nũkwĩthĩwa aisũngĩa. Karibu sana Mũtongoi TV. Asante. Kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, nĩkwatĩ wamũkie nesa. Namũkie nesa. Ĩĩ, nakwa nĩ mũseo, nenda kũnenga mwanya nthĩnĩ wa kamera ĩno, ũtavye mũsyaĩĩsya nue ũ, nĩ kenda twambĩe. Nũseo kũmanyana, mũsyaĩĩsya witũ na mwĩthukĩĩsya amanye we twĩneena naũ. Nĩenda ũmũkethya inyw'onthe. Kwa masyĩtwa nĩtawa Violet Mũtheu wa Mũtũnga, kuma kambuni ĩla ĩtesaa credit kya simũ yĩtawa Bamba Credo. Na kĩokonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ, nũkĩte ũmũetea maũseo ma Bamba Credo, ũndũ ũtonya ũa credit kya simũ kwĩsĩla nzĩa ya *791#, na ũkoũĩa network syonthe sya simũ nĩ Airtel, Safaricom na Telcom. Karibu sana, Violet. Asante. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, tũtanamba ũlikana na kũlikany'a kana thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa networks syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791# kĩla ĩvinda wathooa airtime, kana nũkwĩthwa ũyĩkwatĩa bonus ya kĩlungu kya 2 ĩũlũ wa ĩana kana 2% wathooa credit. Kyonthe kĩla wathooa nũkwata bonus ya 2%. Ĩngĩ Bamba Credo ĩkũnenga ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime kwa kũvinyĩĩa kana kũdial *791*11#, na kĩla wathoosya airtime ta agent ũkakwata commission ya kĩlungu kya 2 ĩũlũ wa ĩana. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩ vo kwondũ waku, kwĩkĩĩthya wĩ connected kana credit ndwĩsa ũtilĩkĩlwa nĩ credit, kana ĩla ĩtawa browsing, kũlika online. Nĩnĩsĩ aingĩ twĩ vata na kũlika mĩtandaonĩ, kwoou wĩna Bamba Credo maũndũ maku me sawa sawa. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ 24 hours, kana kambuni ũyũ wĩthaa ũithũkũma masaa 24. Kwoou vai saa wĩsa kwenda credit ũkakosa ungu wa kambuni ũyũ wa Bamba Credo. Kwa ũvoo mbeange, kũna namba ĩno ya simũ ĩla nĩ 0794500991 kana 41, kana nĩsyokelele 0794509941, 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Maũndũ mailye ũu, kwoou yu nenda tũlike vo nthĩnĩ, nĩ kenda wĩsĩthĩa twakũlany'a makũlyo elĩ atatũ ĩũlũ wa Bamba Credo. Wĩna ĩkũlyo yĩva? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Tũma ũtũmani waku, woni kana ĩkũlyo, nũkwĩthĩwa ũisũngĩwa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Maũndũ mailye ũu, ndeke twambĩĩe. Maũndũ mailye ũu. Amba ũtavye Bamba Credo nĩ kyaũ, nĩ kenda yu twĩneena wĩsĩthĩa mũsyaĩĩsya nĩwamanya yo Bamba Credo nĩ kyaũ. Bamba Credo nĩ platform ya kũũa credit kya simũ. Digitally, ndũũthi ndukanĩ. Wĩkĩte o kwosa simũ yaku, ũka dial *791#. Na kendwa wenda ũwĩa laini waku wa Safaricom, no ũtonye ũwĩa laini waku wa Safaricom, kana Airtel, kana ũtũmĩaa Telcom. Ti lasima ũi ndukanĩ, kana ũndũ andũ maũaa na M-Pesa, itũ nĩ directly, na tũkaũnenga bonus airtime. Kwoou ti lasima ũtũmane credit kyaku ndukanĩ. Wĩna simũ yaku, wĩna mbesa M-Pesanĩ, kana wĩna mbesa Airtel Money, no nĩ nzĩa simple, yĩ laisi, yĩ laisi ya kũũa credit kya simũ. Ĩĩ. Ve mũndũ ũkũkũlya ĩ, nzĩa ĩno ya kũũa credit ĩĩ ya simũ, maybe nĩtilwa kyaũ, na o ĩngĩ, ĩ bonus ĩno, ĩla ũkwasya bonus, wĩmaanisha nathooa credit kĩana ata? Ve na kĩwango kĩla kĩkĩtwe, kĩla minimum, kana nĩ credit kyonthe nathooa na Bamba Credo? Nĩkyo nĩngũkwata bonus. Yuyu ĩkũlyo yaku ya mbee, Bamba Credo ndĩtilaa kĩndũ. It is free. Vai kĩndũ ũtilwa we ta mũthooa wa credit. Vai kĩndũ wĩtilwa. Na yuyu waũa kwambĩĩa credit kya mbesa nini kĩla ũtonya kũũa nĩ silingi 5 kũendeea. Yuyu wenda credit kya silingi 5 nũkwata. Wenda credit kya 5,000 nũkwata. Provided wĩna mbesa isu simũnĩ yaku. Na tũichargeaa anything. Na yuyu waũa credit kĩĩ kya silingi 5 kana kya 100 kana kya 10 kana kya 20, nĩtũkũnengae 2% bonus. Nasya 2% nĩmaanisha ata? Nĩmaanisha waũa ta yuyu credit kya silingi 10, kĩũkaa kĩ silingi 10. Nĩkyũkaa na kĩngĩ ĩũlũ. Kĩla nĩ credit kyonthe nathooa nĩngũkwata bonus. Every, kĩla kyonthe wathooa na kĩ kya silingi 10 nũkwata bonus. Ĩĩ, kĩla mũndũ aũa. Either wĩũĩa mũndũ wĩ Ilovi kana wĩ Masakũ, wamũũĩa kana we mwene eyũũĩa, nũkũkwata bonus ĩno ya 2%. Ĩĩ. Tũelesye ĩũlũ wa kũtw'ĩka agent wa Bamba Credo. Kũtw'ĩka agent nĩ mũndũ yoyote ũtonya ũtw'ĩka agent wa Bamba Credo. Ti lasima wĩthwe wĩ mũta wa ndukanĩ, kana wĩna nduka, kana wĩna biashara. Aiye, onaku yuyu Erastus wenda ũtw'ĩka ũmũnthĩ agent wa Bamba Credo, no ũtw'ĩke. Na registration nĩ free, na procedure ya kũregister ta agent, wĩosa o simũ yaku, ũdial *791*11#, nĩkũtwaa procedure ĩla ũtonya kũatĩĩa. Yuyu wamina ũdial *791*11#, option ya mbee ĩkwĩa register as an agent. Yuyu wamina ũregister as an agent, nũũkwata message ĩla ĩkũka simũnĩ yaku yuyu. Ĩkwĩe, "Congratulations, you have become a Bamba Credo agent." Yuyu wamina ũtw'ĩka agent, nũu yuyu. Na ũseo wa ũtw'ĩka agent wa Bamba Credo, nũũkwata kĩndũ kĩtawa commission. Ĩĩ. Okay. Kwoou ti mana? Ti mana. Nũkũkwata commission, eh? Nũũkwata commission ya 2% onaku. Yu nĩkwata commission kavinda kala nathoosya credit tu, kana immediately natw'ĩka agent, nĩw'o ngũkwata commission? Watw'ĩka agent, waũa credit we ta agent. No, credit kĩla waũa, no, nũĩthwa wa awardiwa 2% of that airtime. Na yuyu wa introduce customer. Twasye yuyu ta nye Violet nĩ agent wa Bamba Credo. Na kũintroduce we Erastus ta customer. Customer, yes. Na nye naũa yuyu, nye ndi customer waku. Nye nĩ agent naku wĩ o agent, lakini yuyu tuwe, sasa nuwe na kuintroduce ta customer. Yuyu we waũa credit, we wĩkwata, we ta customer wĩkwata 2% ya airtime. Nakwa ta agent nĩkwata commission ya 2%. Nĩkaeleeka nesa kau. Kwatavye, mwĩthĩĩtwe viasalanĩ ũũ kwa ĩvinda yĩana ata? No twĩkalangĩte ta myaka 3 ũu. Na ve mũndũ ũkũkũlya ĩ, maybe mũkwatĩkanaa ata, mũkwatĩkanaa va? O ũndũ wambĩĩa no matavya, services sitũ si online na twĩ online mtandaoni. Wathi vaya Facebook wĩtwĩthĩa ta Bamba Credo. Wathi Instagram wĩtwĩthĩa ta Bamba Credo. Wathi vaya LinkedIn twĩkwatĩkana ta Bamba Credo. Walika TikTok twĩ Bamba Credo. Namba sitũ sya simũ syonthe syĩ mtandaoni. Ala menda website itũ nĩ www.bambacredo.com. Kwoou communication channels sitũ syonthe syĩ vaya social media. Ĩĩ. Na ĩndĩ mũndũ wĩ director Kasanga na Graphics, Joshua Gitwa, enda ũmbĩkĩe namba ĩsu vau kĩoonĩ ya 0794509941. Ĩsu nĩyo namba ya kambuni wa Bamba Credo, 0794509941. Nĩkwate namba ĩsu, mũndũ akũna masaa onthe nĩkwatĩkanaa. Ĩĩ, ona twĩ na call center ĩla nĩ 24 hours. Yu ona waũa credit ũtukũ wa saa 7. Nũkwata. Nũkwata, na kana wenda ũneena na one of our customer service, wakũna simũ ĩsu no meosa. Ĩmwe kwa ĩmwe. Na ũtetheesye kethwa ve kĩndũ wendaa. Yu nĩnonete o kambuni ingĩ we sya credit, na ingĩ syĩ oku sya airtime. Lakini ithyĩ mũno mũno tũtũmĩaa credit. Ĩsu nĩyo lũka ĩla nginya amwaitũ mamĩsĩ ya credit. Nũndũ wĩw'aa mwaitũ aũtũma, "Wambĩkĩe credit, no kanthoe credit." Yu ĩ, kwĩ kambuni ingĩ. Nĩkĩ tũsakũe Bamba Credo? Isu kambuni ingĩ wĩsĩ, nĩsiũnengae bonus, twambĩĩe vau. Siũnengae bonus. Ithyĩ twĩũnenga bonus ya 2%. Na watw'ĩka agent witũ, yuyu ũkakwataa 2% ya airtime, na ũkakwata 2% ya commission. Na ũseo ũla ũngĩ wa kũũa credit vaa kwitũ Bamba Credo, nũona commission nĩno ũkwata. Yes. You can convert this commission into money back into your M-Pesa. Mbesa yu, mbesa yu. Ĩĩ, mbesa yu. Sikasyoka syĩ mbesa. Waaĩw'a kambuni ĩngĩ ĩkũnenga offer ta ĩsu yitũ? Ninyw'ĩ neew'a mwĩ na kĩu. Nĩw'o ngũkwĩa yuyu, Bamba, and then itũ nĩ very fast. Nusu ndatĩka nĩwakwata credit kyaku kĩla ũendaa. Ndieteela ndatĩka, ndatĩka 2. No kũdial o mĩtũkĩ mĩtũkĩ, credit kĩkoka. Ona kendwa wĩ Ilovi na wenda wĩa mwaitũ e kũu Masakũ. Ona ndatĩka 2, ona ti ndatĩka 2, ona ndatĩka 1 ndĩthela. Mwaitũ nĩwakwata credit akaũkũnĩa akakwĩa ĩnakwata kĩla credit. Very fast. Ũũ nĩ nzĩa yĩ laisi na yĩ mĩtũkĩ. Mũno, mũno. Laisi na mĩtũkĩ. Na ndĩna a lot of procedures ila waĩle kũatĩĩa. Okay. Ĩĩ. Vai na ĩla nzĩa ndaasa, nĩwĩsĩ yu wĩsaa ĩthĩa yu kambuni imwe yu tũteweta masyĩtwa wĩsaa ĩthĩa vena nzĩa ndaasa, ona ĩ process nĩ kũũnosya kĩlĩko, wĩsa ũtw'ĩka Bamba Credo ndĩna nzĩa ĩsu ndaasa kana makona makona au maingĩ ma kũũa credit. Na nĩkyo kĩtumi twasya it is fast and reliable. Ĩĩ. Na nĩkyo kĩtumi mwĩ kĩvathũkany'o na asu angĩ. Na asu angĩ. Ĩĩ. Yu main customer wenyu nũ? Kana mwĩthaa na main customer, ũla target customer? Okay, target customer itũ nĩ mũndũ taku Erastus, mũndũ wa kawaida, Mkenya wa kawaida. Nĩkyo kĩtumi twambĩĩa na silingi 5 kũendeea. Ĩĩ. Yaani, twinabagua customers maitũ. Mwĩosa kwa mũkasya ĩ, customer maitũ na ma kĩlasi kĩĩ? Aiee. Ithyĩ Bamba Credo ndĩsakũaa customer. Na ngũtavye kĩndũ, ma customer maitũ na local mwananchi, andũ aa o ma kawaida. Ti high profiled. Kwa ĩsyĩtwa ĩngĩ na ndinalika siasanĩ, hustler. Hustler. Ĩĩ. Tondũ ona wĩna Fuliza. Ĩĩ, kwanza kau kwa tũelesye kau. Ona wĩna Fuliza. Kau vethaa thĩna. Ona wĩna Fuliza, waũa credit kyaku nĩkĩũlika. Ndwaĩle nthwa wĩna wasiwasi aĩ tondũ Erastus, nyie ta mũtheu nĩna nini, nĩna Fuliza, nĩngũkĩa aĩ naũa credit ndikwata. Aiee, ona wĩna Fuliza. Kĩĩmelw'a. Aiee. Ona wĩna Fuliza credit kyaku waũa ũmũnthĩ, nĩkĩũka. Okay. Kuma mwambĩĩa, watu mwĩna myaka ta 3. Ĩ response ya customer ĩthĩrwe ĩilye ata? Ĩla ĩtwa feedback. Nĩtwĩthĩte twĩna growth. Of course, in business, ndwaa nini changamoto vaa na vaya. No tũtavye changamoto syo, lakini wamba tũtavye ĩ response ĩthĩtwe ĩilye ata? Ĩ feedback ĩthĩtwe yũka ĩilye ata kwa ma customer menyu? Kuma kũla kwĩ customers. Ndonya kwasya, the journey has been good, na challenge ya mbee, ila calls mbingĩ ila tũkwataa kuma kwa customer nĩ customer a make a mistake ĩla wenda kũwĩa mũndũ nini. Airtime, eh? Airtime. Ũkesa ĩthĩa nĩwavĩtya namba ĩmwe. Yuyu e intend, the intentions was to buy for Erastus. Yes. But ndanaũĩa Erastus. Aũĩa mũndũ. Aũĩa namba ĩngĩ. O ũndũ ũtũmaa mbesa M-Pesa, ũkatũma wrong number. Ĩmwe. Ĩĩ, ũkavĩtũkany'a namba ĩmwe. Okay. Mbesa ikai kwa mũndũ ũngĩ. Ĩsu noyo challenge twĩthĩĩtwe twĩ nayo. Na yuyu, vau nĩvo ve na thĩna mũno, waĩle wĩthwe wĩ very keen. Ĩla yuyu wenda ũwĩa mũndũ ũngĩ namba, nĩ ũseo mũndũ ũũ akamba ũ confirm. Kethwa ndwĩ na namba yake, ndũmĩsĩ nesa. Yuyu ĩla ũwĩa mũndũ ũngĩ, ĩla wĩkĩa namba yake, ũkethwa wĩ very keen and very careful, ndũkavĩtany'e namba. Tondũ wavĩtany'a namba, credit kĩĩ kĩthi kwa mũndũ ũngĩ. Na inyw'ĩ ta kambuni nĩmũtũngĩaa mwene nĩ kenda atũmĩe ũla ũkwenda? Ve vinya nũndũ wa, no ũndũ, no ta M-Pesa, ũndũ nanengana example na M-Pesa. Nona saa ingĩ nũtũmĩaa mũndũ mbesa M-Pesanĩ ũkethĩa ĩ, eina Fuliza. Yuyu ila mbesa wamũtũmĩa ikeka ata? Ikatilwa. Ũkethĩa yuyu nĩ client ũkũkũnĩa ũla watũmĩa mbesa, makwatĩanĩe, one kana nũkwĩka ata, nũkũmũtũngĩa ila mbesa. Same case applies kwitũ. Nũkũnĩa mũndũ ũla watũmĩa mũkwatĩanĩe. Angĩ nĩmethĩwa mena Okoa Jahazi. Yu kethwa nĩwavĩtany'a namba, waũĩa mũndũ ũngĩ. Na Okoa. Yatilwa. Nĩsyathi. Ĩĩ, nĩsyathi. Ũkesa ĩthĩa vau ve na kathĩna. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũu nũseo kavinda kala ũtũmĩa mũndũ ũngĩ, ona kava ũka copy. Ĩĩ, ĩ namba. Ĩ namba. Copy. Ndũkasye nĩnĩmĩsĩ mũtwe, nũũvĩtũkany'a. Copy. Ĩĩ, nĩ kenda ũthi ũtũme nesa. Ĩĩ. Kũu ũsu nĩ thĩna ũmwe wĩthĩĩtwe na customers menyu. Challenge ĩla ma customer methĩĩtwe mayĩsĩla. Na mwenyu ta company, ũnatavya mathĩna menthaa o maingĩ. Kuma mwambĩĩa, i challenges, mathĩna nĩ ta meva ala mwĩthĩĩtwe mwĩsĩlĩte, ala mamwĩkũmbĩlĩte kavinda kala mwĩthĩĩtwe ũthũkũminĩ wenyu kwa myaka ĩsu? Saa ingĩ no wĩse ĩthĩa, o ũndũ saa ingĩ Safaricom ĩthĩawa na delay, saa ingĩ no ũwe credit, of which it is, no nĩnenge percentage ya 1%. Ti kĩndũ kyũkaa mũno, lakini saa ingĩ no wĩse ĩthĩa twĩ na delay vanini, lakini ti aĩ nĩ kĩndũ kĩla kĩtonya ũtuma mũndũ alee kũwa credit, of which it rarely happens. Na ya happen, ndyosaa ĩvinda yĩasa andũ ma IT matekĩte ata, matamanyĩte na makashughulikia. Kwoou, isu nosyo challenges ilĩ nonete ila kuma twambĩĩa, sitũnengete tumbo joto vanini. Syĩna mũtwe mũno. Twĩ vu mathĩnanĩ na customer. Ve customer waakũna simũ, akateta mũno, akamwĩa, "Nĩthooie credit na ndinesa ũkĩkwatany'a." Ĩndĩ mwendesye kyaũ? Ĩĩ, ma customer me ovo ala makũnaa simũ na nĩ aingĩ, ti ũmwe, na nĩ aingĩ. Na we handle every situation as it comes. Yes. Yu customer akũna na complaint ĩsu, ve agents maitũ mekaa ali, mamakũnĩaa. Yu tũkatata kũkwatĩanĩa, twone ũndũ tũtonya ũkũtetheesya. Kethwa nĩ credit, twĩ na system sitũ. Customer no akũnĩe simũ akakwĩa, "Ĩ, naũa credit na ndinakyona." Ũkamwĩa, "Ndetheesye na namba yaku." Wosa namba ĩsu walilya systemunĩ, ũkethĩa customer ũũ kaĩ nũũwie credit, yes, na nũkwatie. Lakini maybe tondũ ndeũlilikana kana ena Okoa Jahazi, kĩla credit nĩkĩlikile, lakini kyamilwa nĩ Okoa Jahazi. Yuyu we alilya balance, ona ndena credit. Na kumbe credit nĩkĩkie ata? Nũkwatie credit kyake. Ĩĩ. About technology, nĩsĩ matukũ aa, mitandao, kyaũ, nĩwatavya mwĩ online. Mitandao yĩthĩtwe ĩmũtethya ata? Ĩ technology, yu technology. Inyu ta company, mwĩthĩtwe mwĩmĩtũmĩa ata na yĩthĩtwe ĩmũtethya ata? First, nĩneenea social media, yes, which is also technology. Andũ aingĩ yuyu no wĩthĩe mũndũ ndesĩ namba sitũ sya simũ. Like, ona ndesĩ vala tũĩ. Kwanza aingĩ matindaa mitandaoni. Facebook. Yes. Lakini yuyu alika vaya Facebook, no asye, "Ai, let me look for Bamba Credo." No athi vaya Facebook akatype Bamba Credo ĩkoka. Na yuyu vau Bamba Credo, no atie message vau. Aienda ũmanya Bamba Credo ĩthũkũmangaa ata. Yuyu vau no tũmũsũngĩe. Another thing, yuyu, ona ĩno USSD ĩtawa *791#, no technology yũkĩte. Tondũ yu ndũthi ndukanĩ kũa ka scratch card, kala ka green kana kala ka red ka Airtel. Wambĩĩe scratch kana ũkwate na kĩw'ũ ka kadi. Tũnamba tũkamba ũmutĩka. Na no. Na ũkambĩĩa ũkũnĩa Airtel, makambĩĩa ũkũtavya syĩndũ siteeleweka. Nũona? Yes. Yu technology ĩno yũkĩte, nĩyo tũnatũmĩa oyu. Andũ mainathi ndukanĩ kũa credit kya simũ. Na nĩkyo kĩtumi tũraisishĩte maũndũ. Tũkaete ka short code kaa ka *791# ka kũa credit kya simũ. Na nĩũtavya nesa nye yu, ta mũndũ yu. Ndikĩa Ngai ũla wĩ thayũ yu. Ndĩsĩ ĩla nathooie kau ka scratch ka scratch card kau. Ona ndilikene. Na ndĩsĩ kekĩawa. Ene ta noolilwe yani. So, hii technology yendee yambatĩte. Wĩsa ĩthĩa maũndũ nĩmetha me laisi. Na nĩkyo kĩtumi twĩna kambuni ta Bamba Credo. Wĩsa ĩthĩa yu wavinyĩĩa *791* kana hash, *791#. Nĩwathooa credit kwa nzĩa yĩ laisi, we nĩwethooya mwene, na wathooya mũndũ ũngĩ, na nĩ kwa network syonthe. Aya, yu mũsyaĩĩsya nĩenda kwamba kũlilikany'a, nũndũ nĩsĩ ũtonya wĩtha walika oyu, twĩna Violet Mũtheu Mũtũnga, nĩ marketing manager wa kambuni wa Bamba Credo. Kambuni ũũ nĩ wa airtime kana credit, vala wĩnthaa ũte ũthi ndukanĩ kũthooa credit. Vaa no kwosa simũ yaku, wĩvinyĩĩa *791, *791#, na wĩkwata credit. Yu ĩ, thooa airtime kwĩsĩla nzĩa yĩ laisi kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime, wĩkwata bonus ya kĩlungu kya 2 ĩũlũ wa 100, 2%, na ĩngĩ Bamba Credo nĩkũnenga ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime kwa kũvinyĩĩa *791*11#. Ĩsu nĩ *791*11#. Na kĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya kĩlungu kya 2 ĩũlũ wa 100 kana 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩ vo kwondũ waku, kũĩkĩĩthya kana wĩ connected, na wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩ na Fuliza, note down, underline, wĩ na Fuliza, solela kau, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ, na ĩndĩ services sya kambuni ũũ nĩ masaa 24, saa 6 sya ũtukũ, saa 9 sya ũtukũ, saa 8, thooa credit. Na kwa ũvoo mbeange, namba ya simũ nĩona wĩkĩe ũvu kĩoonĩ kwaku, ĩla nĩ 0794509941, 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Maũndũ mailyu. Ĩĩ, nĩwati vai vandũ ĩnavĩtya tu. Aiye. Nĩwonete nesa? Wĩ sawa. Ino watavya ngewa sya ĩtawa ata technology, watavya ngewa sya mathĩna ala mwĩthĩĩtwe mũyĩsĩla na ũndũ mũmathĩnĩkĩaa. Mwĩna mĩvango ya kũthanthaanga, ĩla ĩtwa expansion, nũndũ nĩsĩ biashara yoyote yĩnthaa na mĩvango ya maybe ve vandũ mũkwona mwaĩlĩte kwaĩlangya mbeange ta kambuni. No w'o, lakini growth nĩtĩkĩaa process. Na yuyu no ĩndĩ twambĩĩa matambya ala manini manini. Yuyu tũendee, no tũendee o learn customers maitũ na kĩla menda na services ila menda tũete. Temwe ila customers menda tũete nĩ kũwa direct bundles. Yuyu, ĩsu nĩ work in progress. Nĩmaendee kwenda. Ve andũ ala customer nĩmekwendekethya kĩu. Ĩĩ, ve andũ ala mendaa ena Okoa, lakini nũkwenda bundles. Yuyu nona ndũtonya ũa bundles ũte na credit. Ĩĩ. Yuyu ve process ĩla tũtonya ũka nayo, ĩla tũnashughulikia oyu, ũtonya ĩka ata, ũtonya ũa bundles directly ũte na credit. Ĩmwe kwa ĩmwe. Ĩmwe kwa ĩmwe. Ũkathooa bundles kuma kambuninĩ wenyu. Ĩĩ, ĩĩ. Okay. Ĩĩ, nĩ work in progress. Nĩ kĩndũ mwaendee na ũthĩnĩkĩa. Ĩĩ, nĩ kĩndũ tũendee na kũlilya kana no twĩke ali, no tũke na service ta ĩsu. Ĩĩ. Tondũ wĩthĩa customer akaũkũnĩa akakwĩa, "Ĩ, mnauzanga bundles?" Ĩĩ. Tũkamwĩa ithyĩ tũitesaa bundles, tũtesaa credit kya simũ. Ĩĩ. Na yuyu no another expansion, lakini ĩovo tũthũkũmaa na corporates. Yu ta, inyw'ĩ ta mũtongoi. Yes. Ũkesa ĩthĩa mũtongoi, employer wenyu yuyu, nũmwĩkĩaa credit kya simũ. Ĩĩ. Yuyu, ithyĩ ta Bamba Credo, nĩtũkaa nthĩnĩ tũkeka ata? Tũka invoice mũtongoi. Ĩĩ. Tũkea mũtongoi wĩna employees 50. Aa employees, kethwa onthe nũmekĩaa credit, there is an automatic system where we load airtime to employees in an organization. Yes, tũka invoice, ĩĩ, tũka invoice yuyu mũtongoi, makatwĩva. Yuyu kethwa mwĩkĩawa credit ĩtukũ yĩmwe, twavikĩĩa ĩtukũ yĩmwe ya mwei twendete wa katano, yes, kĩkethwa kĩ renewed automatically. Automatically. Ĩĩ. Aha. Ĩĩ. Kau nĩ kaseo. Yuyu, ve corporates ila syenda services sya airtime, nĩtũthũkũmaa namo. Ĩĩ. At a discounted price, by the way. Nĩtũmũnengae discount tondũ nona yuyu inyw'ĩ you are a corporate. Yu nĩtũmũnengae discount. Ĩĩ, a very good discount. Kau nĩ kaseo. Na boss nĩkwata nĩweew'a. Ĩĩ. Boss wa mũtongoi ka kĩndũ. Nĩweew'a kau. Ĩĩ, kau ka credit, kau ka, nĩ kaseo, kau ka kũka automatic. Yu, twĩasya kwĩ ingĩ, nenyu mwĩvo, na nĩwatũelesya. Nĩngwona kweli mwĩna maũseo, na nĩkĩ mwĩ kĩvathũkany'o na ala angĩ. Yu nayo competition, mũmĩface ata? Competition, no ta ũndũ no lazima yethe ve competition. Ĩĩ, ĩĩ. Na nĩkyo kĩtumi tũnanengana mĩthĩnzĩo. Ĩĩ, nĩtũnenganae mĩthĩnzĩo. Ehe, ta yĩva yu? Ta andũ ma bodaboda nĩtũmanengae reflector jackets. Ona ũmũnthĩ ndĩsĩ nĩkĩ ndinoka nasyo. Tũnenganae reflector ingĩ nzeo mũno. Ĩĩ. Mama mboga, quality reflectors nzeo mũno, si brandiĩtwe Bamba Credo. Actually, nĩnonie imwe va. Ĩĩ, na ta t-shirt ĩno wĩkĩte, very quality. Smart. Na quality nzeo mũno. Ĩĩ. Actually, ĩla nĩmĩkwati ũyu, aĩ nĩthĩe nĩ quality. Yes, kũu nĩmũnenganae. Nĩtũnenganae mĩthĩnzĩo. Yes. Ĩĩ. Aha, na mwĩnenganae, nwĩsĩ wĩsaa ĩthĩa yu kambuni ũkekambĩĩa, lakini mesembea tũndũ tũ cheap, twa mbesa nini. Aiye. Ĩla nĩ ka t-shirt nĩ kala wavũa kelĩ katatũ nĩkathela. Nĩkatembũka. Ĩĩ, nĩkatembũka. Kũu inyuĩ ta kambuni wa Bamba Credo, mĩthĩnzĩo ĩla mũnengane nĩ mĩthĩnzĩo quality. Ĩĩ. Apart from reflector jackets na t-shirts, ve mĩthĩnzĩo ĩngĩ mũnenganae? Ĩĩ, twambĩĩa, ve ĩvinda ĩvikaa tũkambĩĩa run promos. Ii, waũa, ve ĩsaa twĩnthwaa na promotional products. Ta yuyu waũa credit, no ũsakũe. Ũndũ andũ mekaa o betting makasakũa. Yu nĩtwĩkaa raffles. Ũkesa ĩthĩa mĩthĩnzĩo ona ya mbesa, no ũnengwe mbesa. Ĩĩ, yuyu ĩla ĩvinda twĩna promotional activities, also nĩtũnenganaa cashbacks. Ĩĩ. All right, that's good. O tũendee, naona masaa no masembete, lakini no tũthĩnĩkĩa maũndũ ala twĩna mavaa onthe tũmamine mũsyaĩĩsya, na naku etha wĩna ĩkũlyo, wekũlya ngewa yonthe ya credit. Nĩwĩw'a ũndũ Violet ũendee na kũtũelesya maũseo ma Bamba Credo, na nĩkĩ waĩle kũsakũa mo kũte ala angĩ, na nĩkyo kĩtumi twĩ vano twĩ nake tũendee na kũneenany'a, na ethĩwa wĩna ĩkũlyo kwake, tũma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi na mĩtandaonĩ yitũ yonthe ya mĩkũmũkalĩlye nĩngwĩthĩwa ndisoma maũtũmani maku. Kĩndũ kyonthe kyambĩĩa, kambuni yambĩĩa, nĩvethaa na ĩla yĩtawa kũsũvĩa community kana giving back to the community, kũandĩka amũika, nũndũ matukũ aa saa ii amũika mai mawĩanĩ, amũika aingĩ mai wĩanĩ. Inyuĩ ta kambuni wa Bamba Credo, nĩmwĩthaa mwĩ chip in kũtetheesya nthĩnĩ wa ũseũvya wa myanya ya mawĩa? Ĩĩ, nĩtwĩthĩawa tũitetheesya na also no twĩkaa kĩndũ kĩtawa CSR. Yes, kĩ kyaũ? Tũtavye yu. Mũsyaĩĩsya yu ũla ũtesya, kwa mũelesye. Mũelesye yu. Giving back to the community. Ah, nice. Ĩĩ, yu nwĩsaa ĩthĩa tũithi ũvinga mwaka nĩtũmanthaa ta nyũmba ĩmwe ya syana ndiwa. Kũsũvĩa syana. Ĩĩ, tũkathi tũkamaũĩa lĩu, tũkaua, tũkaĩsanĩa namo, na tũimanenga o mĩthĩnzĩo. Ĩĩ, na in terms of employability, twĩna vacancies sitũ nĩtwĩkĩaa website-inĩ yitũ. Yu ũkesa ĩthĩa we are very transparent. Ũla mũndũ ũkũmantha wĩa, ĩla twĩna vacancy, athi website-inĩ yitũ, No wone kana twĩna vacancy at that particular time, na ũiapply. Kwoou mũndũ maybe, kya vata nĩ kwamba kũatĩĩa mĩtandao yenyu. Tũlikany'e mĩtandao, nũndũ, vaya Facebook twĩtawa na pia website yenyu. Website itũ nĩ www.bambacredo.com. Vaya Facebook twĩtawa Bamba Credo. Vaya Instagram twĩtawa Bamba Credo. LinkedIn wĩtwĩthĩa ta Bamba Credo. Na vaya TikTok, vala mwendete mũno, onavo mwĩtwĩthĩa ta Bamba Credo. Mũi mũkũne tũ like tũu na mũitũatĩĩa vau. Twendee na kũtethany'a. Ĩĩ. Ĩĩ. Makũne likes vau na ĩĩ, makũne likes na follows mbingĩ. Ĩĩ. Website nĩ www.bambacredo.com. Kũu, yes, vau nĩvo mwĩkĩaa, yu twasye etha ve vacancy yĩvo, etha ve anything, advertisement kyaũ, mwĩthaa vo, kũu mũndũ asembe vo. Tũpostia both Facebook, across all our social networks. Ĩĩ. All right, nũndũ matukũ aa ũte social media, mwa ndyĩsĩ wĩva. Yũĩ. Ona vaya WhatsApp, namba ĩno mwanengwa twĩ WhatsApp? Ĩĩ. Ai. Ala mwendete WhatsApp, mwenda, kenthwa ve kĩndũ wenda ũkũlĩĩlya, walika o vau WhatsApp nũtwĩthĩa vau. Vaya Facebook twĩ very active, walika DM-nĩ sitũ, nĩtũũkũsũngĩa immediately. Kenthwa ve na ĩkũlyo wenda ũtũkũlya, ĩĩ, twĩ vau Facebook, twĩ vau Instagram, ona TikTok twĩ kw'o. Ve ĩkũlyo ĩmbũlĩte. Nĩ kyaũ kyaũthotheeie mwambĩĩsye kambuni ũũ? Nĩ kyaũ kyamũsukumie? Nũndũ ũyambĩĩsya kĩndũ yu, wĩsaa ĩthĩa ve kĩndũ kĩũsukumĩte wambĩĩsye kĩndũ. Nĩ kyaũ nĩvamwonie ve na maweeku, mwethĩa eka tũke ithyĩ ta Bamba Credo? Twonie kwĩ na myanya mingĩ mũno. Na ti kĩla mũndũ wĩsĩ ũsoma. Ĩĩ. Nũona kala kanyamũ ketawa ka scratch card? Ĩĩ. Nũona ũndũ kaĩ kanini? Ĩĩ. Nĩ kanini ko. Ko ke ovo? Nĩ kanini na nĩ kanini mũno. Yu na process ĩsu, ũte na kasilingi ndũkwata, ĩĩ, no nginya ũkamba ũthi ũmantha kasilingi. Kidogo Violet, ve ĩvinda tweewa atĩĩ, kwanza ka scratch no wa kanza. Ndyĩsĩ kana wewe notion ĩsu. Okay, endeea. Ĩĩ, yu twona vai vata mwa, kana ũkaka kaota una kĩw'ũ, kakamba, tũnamba tũkamba ũvutĩka. No nĩ wasya credit. Nĩ wasya, ũkambĩĩa call customer care ya Safaricom ĩla ĩtalikaa. Ĩthĩa me busy. Ĩĩ. Yu twonea ĩ. Why not make it simple for everyone? Ah, okay. Kuma yu mwethĩa ve gap, ve yanya yĩ vandũ. Ve mwanya wĩ vandũ. Alafu wathi ndukanĩ, no wende credit kya silingi 5. Mũtaji wa nduka ndena credit kya silingi 5. Oh, yes. Lakini we wĩna kũbũlĩ, nĩyo wĩ nayo, wĩna silingi 5. Mwaitũ vaya mũsyĩ ena silingi 5. Na nũkwenda credit. Athi vaya kwa Mũlwa, katukanĩ kaya ka Mũlwa. Mũlwa ndena credit kya silingi 5. Ena credit, ena Fuliza mbingĩ mũno. Lakini yu Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ, na mũndũ wĩ Kasanga nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩwakwata credit vate na mathĩna ona wĩna Fuliza. Yu, maũthũkũmi ma kambuni wa Bamba Credo nĩ masaa 24, 24 hours, kuma kwakya nginya kwakya kũ kũngĩ. Kwoou vai ĩvinda ũkaenda kũthooa credit, wĩsa ĩthĩa ve nĩmakomie. Aĩ, yu, wathooa saa 5 sya ũtukũ ũkakĩkwata ũnĩ saa 12 kwakya. Ve kambuni syĩ ta ũsu, wĩsa ĩthĩa yu, most service yoo measya 24 hours na ti 24. Kũu Bamba Credo service yoo nĩ 24 hours. Kwa ũvoo mbeange, namba ya simũ nĩ ĩsu vau kĩonĩ kwaku. Kũna nĩ 0794509941, 0794509941. Kwa kĩthyomo kĩla tũkũeleanwa nesa vyũ nĩ 0794509941. Na ĩndĩ Bamba Credo measya kana nĩ simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Na ĩndĩ mena mĩthĩnzĩo, o tondũ ũkwona mũthĩnzĩo ũmwe nũũ nĩ naw'o, very quality t-shirt. Ĩno ti ĩla ũnengawa yũka yũvũa ĩketĩka. Ĩĩ kwanza nĩ mĩvũi yĩ sawa sawa. Na yĩna kĩndũ kĩtawa quality na ũtavyu. Na ĩndĩ, okay. Ĩndĩ ũno yasya ata ve ũtũmani watũmwa vano? Iyo iko kwa screen nĩ, oh, okay. Nĩkwatĩka, kathĩna kau nĩ ke sawa, nĩ ke sawa sawa yo. Mũndũ wĩ Davidson Mwongela, nĩ mũvea nũndũ wa ũtũmani waku, ũla wĩthĩwa ũitũtũmĩa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Violet, tyo tũkavika mũthya, ndĩsĩ kana wĩna kĩndũ kĩngĩ kya kwongela. No kũtũngĩa makastoma maitũ mũvea. Ĩĩ. Na ti mũvea nũndũ wa kũka, watũtavya ĩũlũ wa Bamba Credo, mũendee na wĩa mũseo, na mĩthĩnzĩo mũno mũĩkĩĩthya customers nĩmakwata. Ava customer e vata na mĩthĩnzĩo. Mũno. Nĩmũseũvasya ngovia? Ĩĩ. Aya, nĩnĩkĩaa ngovia nyie. Sawa, nĩngũkũetea. Katĩkatĩ wa mĩthĩnzĩo ĩngĩ. Ĩĩ, kũu Mũtongoi TV nĩenda kĩla mũndũ ndikomana nake corridor nĩwĩsĩ ĩthĩa nĩ Bamba Credo. Mwĩkĩte. Ti sawa, ala mwĩ nasyo. Ala mũtwaa mota. Ndongoi, reflector wĩ nayo, ĩkĩĩthya kana wĩ na reflector ya Bamba Credo. Twĩthĩwa nake Violet Mũtheu Mũtũnga, nĩ marketing manager nthĩnĩ wa kambuni wa Bamba Credo, kambuni ya airtime. Na ndimĩnĩe nĩ kana wenda kũthooa airtime kwa mĩtũkĩ vyũ laisi, nyie nathooa noona nĩ kũvinyĩĩa tu, *791, 791, *791#. Ũithooa credit na maũndũ maisonga na mbee. Eh? Nĩ 797 kana 791? 791. 791. 791. Ĩ, no, nona vena confusion ya andũ amwe mayasya nĩ 797, but nĩ 791. Nyie natũmĩa 791. 791. Wĩthooa credit na maũndũ wĩsethĩa me sawa sawa. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, twĩthĩane ĩla ĩngĩ tweekĩwa yĩ kwa oyu, tiwa nesa. Endeea na kũsyaĩĩsya ilungu syĩ lũkwata vaa Mũtongoi TV na kwĩthukĩĩsya Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩno nĩ Mũtongoi TV.